biouv doic longx. Yie maaih duqv nyei ziex dongh o mingh, ziangx yuonh o baanh daaih longx. Yie lorqc ninh deix cang youh maah, buonc saah youh maah, buonc saah douz youh maah, zaangv nziex youh auv zaangv o, siang yuonh baanh daaih longx. Saam, yie yuonh ndaauh duonv naaiv, zaamv duonv liangx ndaauh o, ndaam, daaih gorngv ndaam ndaauh mbe, ninh ndaam longx. Ninh zungv saam zaamv duonv o, liangx ndaauh ndaam. Yiem naaiv Laauv Zong ndau wuov, taux mbuo hopv benx zoux benx yietc daaih benx zoux benx hec aengx dingh ndau wuov, liuz tengx ndau wuov dorh jai daaih dingh hec wuonx. Laengz zingh oc, ndau wuov mueiz naaiv dorh hauh gorn daaih nor, laengz zingh, laengz zingh yiem naaiv biauv naaiv dingh hec wuonx. Laengz zingh mbuo youz doic, laengz zingh mbuo youz doic yiem go yiem faatv jauv yietc zuqc haaix hungh yietc zuqc daaih hec wuonx, ndoh suiz yietc zungv longx. Yiem naaiv mangc domh nauz wuov, ndau wuov zoux eix siaam ndaauv, ndau wuov tengx heuc wuonh. Ndau wuov zingh naaiv mangc wuov, mv youz wuov, zoux eix siaam ndaauv zueiz jienv naaiv maah. Zingh nyei wuov, zorqv nyanc aqv. Kungx naaiv dauh saeng-ginv souv jienv dauh guei guangc, dauh gu'nyuonh naaiv njiec wuov, daaih bung maaih ziex dauh gorn daaih mbuo bung buonc cien-ceqv lorqc. Zanc tov jiex ndiev maengx bung, duqv mingh baengc daaih laaix, duqv buangv mbuo nyei nor wuov oc. Heuc zuonx zuangx dien daaih yuangv houx loh. Zinh bouh loh cai ziex doic heuc wuov loh bun nor. Laengz zingh oc. Gorngv mbuoqc naaiv dangh mangc gaax hnamv cuotv aengx gorngv deix. Laengz zingh domh nau naaiv douh nyanc doic oc. Fin kouv ziex loh, gauh maiv daaih mbenc oc. Bun doic ziex loh, nyanc daaih tengx nyanc jienv oc. Mbenc duqv loh, daaih daaih doic tengx mbenc oc. Laengz zingh aqv, domh nau naaic camv gaax nyei juov loh, camv duqv kuv naaic gaax bun jiex oc. Laengz zingh aqv, zaah mangc gaax hnamv cuotv daaih gorngv. Njiec mv njiec mv hnamv mbuo nor oc. Yie ziux jienv nyei naaiv. Mangc gaax naaiv ok, ih zanc cuotv doz zanc naaiv wuov. Meih longc nqaatv meih nyei fai? Duqv daaih jiu duqv ih loh buangh. Nyei daaih zoih laengz hnyouv doic nyei oc. Dongh zouv zeiv cien oc, nyienc naaiv yaac bung loh buangh. Muoz-doic, leih go naaiv dorngx nyei win oc. Jouh, jouh zongx daaih duqv oc, guangc oc. Miuc-daaih naaic daaih kaav naaic zuangx cien yaac liuz loh, weic nzuonx meih naaic ziux guaax wuov nor fiem oc. Daaih taux win duangh faanx wuic jiem loh, ziex lorh ziux ziex yie yaac dingc oc loh liuz. Yie daaih buangh hmien nzoih duqv nyei wuic loh, nyei oc daaih buangh doic juangc doic oc, taam oc. Muoz-doic, zoih go fiem meih win oc, zoih oc liuz fiem meih hoqc fangx oc, loh guangc oc. Ceng naaic, ceng naaic, ceng naaic ninh maiv haiz, ninh maiv haih daaih. Zingh weic youh meih koi kuv waac oc, zien zeiz ziepc waaic fiem laanh guaav oc, laanh oc. Weic laaix dongh corc ziouc dingc zaangc faanv nyei lunx oc, nzingh oc daaih bungx hnangv gorqv ziouc oc dingc oc. Gorqv zeiz ziouc dingc, gorqv zeiz guoqv oc, jouh jouh zuiz guangc nzueic taan oc, ninh oc. Gorngv camv deix maah, bun gu'nguaaz wuov, gu'nguaaz hlopv jienv, Aengx gorngv mbuo, yie laaic yie hnamv nyei maa mbuo, dangh mv gorngv, yie hnamv nyei die nor, yie yaac oc. Haih longx hnyouv haic. Wuov liuz gorngv heuc gorngv nzung naaic zuotc mv duqv gorngv. Liuz ninh gorngv heuc gorngv mingh tatv tatv nyei nzung naaic gorngv, Gueix mauz ninh geh 12 nyutc dauh coqv zunc saeng-juov auv kuv zeiz auv ziux. Kuv zeiz yaac mienh buangh cien ceix auv duqv wuic gorx nyaam, zong guoqv maiv mbuoqc daaih. Muoz-doic weic yaac horpc ei auv biemh loz-duangc, njien haic auv, youc njien auv, youc naamh nyaanh gaax biemh maac nyei horpc ei auv dongh tengx mbenc kiv auv heuc wuonh auv guei. Doix dauh mbaix nzoih biemh njien haic auv, gorx gorx njien-youh minc leiz auv hungh. Dongh tengx mbenc kiv heuc wuonh louc auv nzoih daaih heuc nzuonx auv, houc buonc auv sienx. Wuonx nzuonx zaangc zien mbaeqc houc maengx auv guanh fingx ziqc ziux auv duqv baengh orn. Hongx fei mbaeqc teix yienh wuonh yaac nzuonx auv baeqc suiv lamh lamh yienh wuonh auv guei. Guanh fingx weic guanh song ziux sienh zaangc auv yietc louc ninh fei guei auv yaac baengh orn. Daaih yaac taux ziouc weic nzuonx taux biauv auv, guei yaac maaih guei mueiz yaac louc orn, guoqv ndorqc auv njormh. Laengz zingh weic gorx nyaanh maaih wuic jouh coux auv, wuic nzuonx jouh loz hiaang buangh muoz auv cien. Zongx zingh weic laengz eix juov guaax bouc auv, youc guaax laangc jiem juov maanc auv ninh nor, cingx yunh liuz auv yietc zuangx gorx-loz nyaam Laanh guaa o, laanh. Naaiv mbuo daaih Janx-Lauv nyei suonx ndau, nyanc hnaangx oc, nzueic nyei naaiv Sainyabuli suonx ndau. Naaiv nyei kaeqv nziex mbuo, ndau wuov ciqv nziex mbuo. Mienh mbuoqc mbuo taux naaiv, naaiv zanc ndau wuov, yie mbuo yiem naaiv Sainyabuli. Yiem ninh mbuo nyei ร้านอาหาร lungh hnoi zanc ร้านอาหาร Daaih naaiv nyei youz mbuo dorh, yie mbuo daaih nyanc hnaangx oc. Maaih camv dauh nyei, mv baac yie Janx dorh lai hnaangx. Naaiv yiem naaiv Sainyabuli mbuo daaih nyanc hnaangx, nyanc lungh, nyanc lungh lorh an maanz lorqc, nyanc lorh an maanz. Mbuo naaiv lai hnaangx nzoih nzengc, nyanc gorngv taux ndaamv-dingh naaiv ziux deix. Mv zuqc gorngv dauh naaiv nyei youz, wuov bun ninh mbuo hiuv, zanc dauh heuc Saan Waac naaic, Fun Weiv yiem Janx-Taiv deic-bung, dauh nyei meih hiex, dauh ninh dorn. Dauh nyei, dauh jouh ndiev, jouh ndiev sieqv. Dauh jouh ndiev naaic se jiex liouh ndiev. Wuov lai fin wuov mbuo hiuv oc. Zanc naaiv nyei jouh ndiev. Ziux deix bun mbuo mangc. Ndau mienh yiem naaiv Sainyabuli เดือน 1 วันที่ 20. Yiem nyei youz Fun-Nenc nyei biauv, ziux deix naaiv Fun-Nenc liangx jauv daaih. Bueix njormh, meih ziangx dungz nyei. Mingh guotv. Ziux deix naaiv i norm, biauv norm yaac ninh nyei i norm, yietc norm i sanv. Hmuangx mbuo bueix ndau guaic. Mv bung naaiv ninh maaih ga'naaiv. Ndau gu'nyuoz wuov maaic bun lo haaix, cement, maaic cement. Naaiv ninh sieqv faix daaih, mv bung sieqv hlo maaic โทรศัพท์. Sieqv faix maaic. Zoux biauv nyei ga'naaiv. Ninh sieqv faix duqv dorn. สระบุรี. Mv bung maaic โทรศัพท์. Maaic Samsung nyei company. Ndorm jiez sin daaih, ziux deix naaiv bun mienh muoz mangc. Bun nzaaux ninh cie. Naaic duqv loz norm fai siang wuov. Aengx ganh maaiz ziangh. Norm zeiz duqv hnyangx wuov norm. Meih gorx nyei Land Cruiser maaic aqv nyungc. Wuov zanc haaix jangx maaih norm ndau wuov, Land Cruiser ninh maaic aqv nyungc. Mv maaih, mv maaih. Prado hnangv. Naaiv ninh laangz mbaanv, backyard. Ndau naaiv zoux daaih dapv ga'naaiv biauv. Ndau ninh mbuo zouv lai-hnaangx. Ndorm nor hnyangx dungz daaih jiex hnyangx. Dongh se guei maah mingh zong taaih bungx leiz cun gueix jiex liuh haac gueix jiex liuh ciou gueix jiex ganh jiex liuh dongh gueix ih daaih. Ih ndorm yie mbuo daaih taux naaiv, yie mbuo youh diex mbuo biauv daaih, ndau wuov sipv jiex hnyangx mienv. Ninh mbuo zuov jienv yie mbuo daaih taux daaih, daaih sipv jiex hnyangx mienv. Doz se naaiv se feix juoqv saeng-daauh dangx muonc, lungh sou feix juoqv saeng-daauh, gorngv se gorngv fim maaih aqv, gorngv fim maaih lorz, jien maiv yienv. Fai borqc hungh zinh dunh yunh fai doix go doix dauh zaangc maaih longc nor, mv buonv maaih longc wuov. Longc naaic duqv hnangv dueiv mv nzoih naaic. Ziouc oc, mbuo i dorn diex. Yiem weic hnyangx zeiv hungh gorngv siou hungh naamh nyouh ninh in bui bui, maaih en maaih naaic, zeiv cun kueiv cun jouh nyouh baaix sipv baac kueiv, tengx mengh daaih zipv siou kueiv mbuo liemh caux zipv taux naaiv dongh kueiv mingh juangc kuiv dienv. Maaih kuv cuotv fim nor se ninh gorngv, cuotv ninh cuotv kuiv nor, yaac ninh yaac kuv se ninh gorngv, ndapv bieqc sienx se sienx ninh sienx kuiv mbuoqv ninh mbuoqv kuiv yaac se ndaam jienv, ndaam jienv mienh dingh, zoux jienv mienh kuv, gorn zaangc mienh dingh, mueiz zaangc mienh kuv se ninh gorngv, ndaam duqv mienh dingh taux dauh mienh kuv taux meih se feix gueix baengh orn. Taux liuz ninh ganh se puix jienv se ninh gorngv ziangx, ninh saeng-ziepc jaav zong nyaanh hnoi o, faanh dongh se ninh gorngv, lorz se dongh se faanh zingh gorngv ninh dauh wuov ninh se faanh dongh se ninh gorngv, loz eix daaih zouv buonv zouv maaih zouv jaa-fin naamh horngc wuov, jaa-fin ninh dauh wuov ninh zipv jiex heix zaangc heix horngc heix. Siou baeng siou zungx guaax fing guaax horngc yietc mienh i liuz cuotv daaih se ninh gorngv, yietv ziec ndaangc se ninh gorngv jiex liuz ninh se gapv ziec sien ninh sien fuix. Auv hngongx caux singx se cuotv daaih se ndaam jienv mienh dingh zoux jienv mienh kuv oc, bun ninh mienh kuv se baengh orn se ninh gorngv feix gueix baengh orn bun ninh se orn buangh njiec zingx ndaam zingx se mienh dingh gorn zaangc se mienh kuv, dueiv zaangc se mienh dingh. Maaih mbu'ziex haaix dingh se ndaam jienv se ninh gorngv ninh dauh yaac hei ninh mbuo yaac mangc bun ninh zanc jiem kuv zoux nyei, hengx waac. Ninh daaih zorc laaix yiem fov dingh geh se ninh gorngv caux singx se daaih yietv ninh hungh tong mbuox daaih yietv ninh hungh daaih caux dauh suov daaih yaac dauh horpc dienh caux dauh singx. Jiem hnyetv jiem zeiz zingv dorng caux taux se ninh gorngv zuqc zungh se hiaangx wuov caux dangh caux daaih lorh dangh caux meih yienh se buoqc gorngv caux wuov se ninh gorngv buoqc gorngv. Haaix miuc maaih se ninh gorngv Bienh Hungh singx diex wuov se caux taux Bienh Hungh daaih miuc wuov se cing cing baeqc miuc tov hungh buoqc mouv. Caux taux wuov se ninh gorngv 33 tin daaih oix maaih juov diev maaih se ninh gorngv ninh zinh zaangc longc zienh caux taux zaangc gi zaangc hauv dinc zaangc maaih se ninh gorngv zoux weic taaih zouv jaa-fin. Naamh horngc maaih se nyouz horngc buatc zouv maaih zouv jaa-fin yietc juangc caux yangh ziou daaih dinc zouv horngc leih dauh caux hnyangx-loh juov diev hnyangx-orn gorngv hungh. Cuotv seix nyei dingc cuotv se nyei hlo faam-buic faam-bien dingh nyiemc zaux kanv guaa lomh ndei betv muonc daaih mbaih orn zou orn nzangv daic dauh naamh mienh se mengh jaa zeqv. Caux lungh buon juov lorh muonh nyiec youz mienh douc mingh faam kaaix caux naamh baav nyeic ging hopv hlo baav orn zinh ziepc zaangc caux taux gorngv mienh gorngv weic cuotv seix nyei dingc cuotv seix nyei hlo. Orn mienh maaih se maaih die dorh die maaih maa dorh maa caux gorngv, caux maaih se gorngv, zuangx hungh zuangx zungx caux ziepc go lingh meic ziepc ei zeiv faang ziepc faang ei dauh, ziepc fingx go ziepc meic fingx nyaanh caux caux ziangh dong dong lorh jouh daaih fingx hnyouv fingx guoqv leih dauh. Caux taux wuov se ninh gorngv meih haaix ninh caux taux gorngv ninh cuotv seix nyei, cuotv seix nyei, cuotv seix nyei go. Hnyangx-fei jienv zungv gaengh longc nyei fei, se zaangc danh zaux daaih lorh haaix danh zaux meih yienh dingc zaangc, se faam-cin se mengh guv zanv baaic dongc wuov se caux taux bieqc tin. Jiem lauh duqv dingc jiem hnyouv wuov se ninh gorngv, duqv dingc jiem hnyouv nyaah ziangx gorngv dingc zaangc. Caux taux wuov se ninh gorngv tin-fouv caux tin-dorngh, se gorngv, se tin-fouv caux taux. Yiem lorqc daaix miuc maaih se ninh gorngv dingc zaangc yangh jien se caux taux. Meih hov wuov se caux taux wuov se ninh gorngv, caux taux gorngv nyiemc cuotv seix, nzauh zunv zeiz njiec. Nzauh taux gorqv nyienc cuotv seix liouh dingc, cuotv seix liouh hlo gorqv nyienc maaih cie zorng cie zorng giv six juangc, cuotv cie lorqc maa, cuotv cie daav maa, cuotv cie cuotv zorngv zorngv njiec cie longc jaax-biouv. Gaav bienh nyanc taux yiem zingh mv nzoih, ninh jienv mbeu daaih yietv mingh hungh, daaih taux zingv suv, daaih yaac zingv horh zienh, yietc zingv zingv horh sinx. Yietc mienh yietc zeic zingv dorng zingv faaux, wuov zei hungh gorngv, ziuh hungh maaih zei buatc nyanc, buatc zei daaih, gitv mbuox ziuh hungh buatc zaangc maaih zei buatc dorngh, maaih zei buatc zingv faaux, maaih zei ziuh zouh qangx hniev. Haeqv feix faam cing zorqv singx maaih zei hungh gorngv, longx eix jaa-fin maaih zei buonv zouv maaih zouv jaa-fin. Mv mangc wuov cingv wuov liuz naaiv haaix dauh cingv naaic, mangc naaic jaax fai gorngv. Zingv faaux wuov zei hungh gorngv, zuqc zong qangx hniev zaangc daanh baeqv maan zaangc daanh baeqv bungx maaih zei faam cing qangx fei. Daaih longc wuov zei hungh gorngv zingv faaux zorqv singx maaih zei hungh dauh wuonv zingv faaux zorqv zei hungh gorngv, zouv zouv sic jaa-fin longx weic weic jaa-fin longx maaih zei hungh gorngv daaih bueix saax lorngh. Ziouc sic yietv hnyangx jaa-fin dangh sic, jaa-fin dangh jaa-fin. Ziouc sic maaih zei hungh gorngv nyeic nyaah nyaah sic, zei hungh gorngv nyeic nyaah jaa-fin dangh, dangh heix maaih zei dangh waac maaih zei, zei sic, leiz sic, zei nyaav. Dangh zoih faam, dangh zoih faam lorh, dangh sic faam nyaah jaa-fin maaih zei dangh waac yietv lorh leiz sic, leiz sic maaih zei hungh gorngv faam nyaah, zei hungh gorngv nyaah jaa-fin dangh heix yietv lorh. Dangh sic feix nyaah maaih zei dangh zingh nyeic lorh, dangh sic yietv nyaah dangh maaih zei dangh hingh maaih zei yietv lorh, bienh sic yietv nyaah. Ziepc sic cing dangh kuv faam lorh, maaih zei sic hmz nyaah dangh sic luoqc nyaah, zei dangh faam lorh. Dangh sic maaih zei feix lorh, dangh sic nyeic nyaah jaa-fin maaih zei dingc gorngv dangh faam feix lorh. I weic dangh sic yietv nyaah jaa-fin maaih zei dingc gorngv dangh maaih zei dingc gorngv dangh, dangh baac dien maaih zei dingc gorngv. Dangh taaix maaih zei dangh hmuangx dangh hungh meiv jaa-fin maaih zei dangh se yietv lorh ziangh sic jaa-fin, dangh zei dingc gorngv dangh, dangh maaih zei dangh naaiv maaih zei jaa-fin zei dangh mueiz, dangh lauv, lauv saan maaih zei jaa-fin, dangh yauh maaih zei gorngv feix lorh. Jaa-fin maaih zei dangh hingv faam lorh jaa-fin, maaih zei dangh baac hungh maaih zei gorngv jaa-fin, dangh eix jaa-fin, dangh baac yuoqc maaih zei jaa-fin, maaih zei hungh gorngv, maaih zouv maaih zei hungh gorngv. Maaih zouv maaih zei hungh gorngv taaih yietv lorh maaih zei jaa-fin, maaih zei maaih zouv bienh faatv zunh, maaih zei bienh faatv ziuh, dangh sic jieqv maaih zei hungh gorngv jaa-fin, maaih zei hungh gorngv zingv faaux maaih zei mienh, maaih zei hungh gorngv zoux hungh gorngv zingv mienh zinh daic, zinh daic zungx, maaih zei mienh lorqc daic hungh, lorh lienh daic zungx, jangx fuqv daic hungh, maaih zei geh kouv daic zungx, mv waac mouc maaih zei hungh gorngv daic hungh. Faam lorh daic zungx, zinh zinh daic zengh daic hungh, hungh ei daic zungx, zinh ei hungh gorngv hungh, waac mouc daic, daic hungh, hungh nyaanh zungx, zinh do daic hungh, daic do daic zungx, zinh do ziepc zinh nyaanh. Zaangc jaaix zaangc laauh cietv fim, i zuangx nyouh baeqc horc zinh nyaanh loz, maaih zei hungh gorngv yietc dorh jaa-fin faix zingv yiem mingh dauh wuov mingh. Haeqv fei mienh zungv haih liouc nyei fei, maaih zei hungh gorngv daic dangh baeqc maaih horc dangh baeqc zungv mienh dorh jaa-fin faix zingv yiem mingh dauh wuov mingh. Da'yietv naaic zeiz ninh hungh zipv mienh gunv taux liepc singx mv nzoih ninh jienv liouh. Da'yietv naaic daaih wuov gorngv, mbuo gorngv suov zanc naaiv mbuo horpc jienh yietc, mbuo horpc singx jienh yietv, mv dorngc mbuo taux siou hungh buoz zaangc naaic zeiz hungh gorngv, zorqv dauh naaic zeiz hungh gorngv zuqc zongh yaac miev, zaangc mbuo dauh, zaangc mbuo mienh, naaic zeiz gorngv zaangc mbuo buo gorngv. Mbuo buo gorngv naaic zeiz dingc jangx mbuo zoih gorngv yiem cuotv seix miuc dingc cuotv seix miuc hlo. Siou baeng siou zungx guaax fingx guaax, ndaangc yietc ding nzox yietc kuv oc, nzuonx daaih naaic zeiz fuqv sortv. Ninh naaic zeiz maaih fuqv, zeiz maaih en taux liuz naaic zeiz zunh gueix fuqv zunh fiouh, gueix zeiz zunh gueix. Daaih zipv ziouc gueix mueiz liepc mbuo zeiz hungh gorngv daaih zipv ziouc baac ziouc gueix zunh juangc fuqv jienv baac dongh gem. Nzuonx daaih yaac ziouc horpc ziangx jiex zipv jiex heix caux heix oc heix ziouc baeng fun zungx ziouc juangc zungx gauh nzuonx nzoih baeng zungx. Yietc mienh ih liuz saa lorh saa siux, yietc mienh ih liuz gapv bieqc sien ninh sien fuix, jiex ninh jiex fuix, zeiz maaih zeiz maaih, zeiz maaih muonh maaih fungx cuotv fungx jaav zoux, zeiz liouh haengh mienh ih liuz zeiz gorngv gapv bieqc sien ninh sien fuix liuz zeiz ndaam jienv mienh dingh donx jienv mienh fuqv oc, zeiz jaa sien jienv zuqc, sien jienv faam mienh, sien jienv mienh fei, sien jienv jienv bouh mingh mbienx baengx kuv baengx zaang naaic zeiz yietc mienh ih liuz nzuonx daaih zeiz gorngv dingx daaih waac kuv cuotv fim naaic zeiz gorngv dauh dauh zeiz gorngv yiem geh maaih dingh donx yietc kuv. Yietc mienh ih liuz nzuonx daaih haengh fih gorngv dorh kuv liuz muonc zunv zoih jai zoih se se nzuonx zoih maaih gaux lorqc. Maaih zaang jiem bouh corngx nzaanv baengx kuv hopv corngx nqoi siou jienv, zien kuv zoih zien maaih corngx zaang zien corngx mbuox. Da'yietv mienh hungh maaih zeiz ziouc daaih zaux, zaux horpc singx jiem nyetv jiem deic dauh dauh dauh. Hungh weic dangh dangh fueix lauh maaih zeiz heuc gorngv, kuv weic diuh weic dangh sic yietv nyaah maaih zeiz mv baengx maaih zeiz gorngv yietc zien kuv doic maaih zeiz gorngv zaux taux maaih zeiz gorngv taux baav dingc dangh zeiz taux baav dingc zeiz gorngv jaa-fin naaic zeiz yiem gaax zeiz dauh dauh nyei longc zungv nyei haaix dorngx hungh seix seix hungh seix mingh jaa-zeqv. Zaux loz bun juov lauh bun hnyouv nyei douc nyei faam jaaix zaux naaiv baav nyei dingh hungh hmou bun baav bun zinh bun zaangc gorngv dauh dauh gorngv zinh gorngv seix seix mingh oc. Maaih yietv zinh hungh naaic zeiz gorngv zong gorngv zaux zorqv zienh mv dauh ninh singx mv dauh ninh jienv mbiauh daaih yietv naaic zeiz mingh suv zingh horpc zienh, zingh horpc singx, zingh faaux. Dangh dangh fueix lauh ging weic dangh sic yietv nyaah naaic zeiz gorngv zeiz zingh caux zeiz gorngv dangh se faatv hinc naaic zeiz gorngv dangh faatv eiv dangh faatv zingh faaux naaic zeiz yietv weic jien wuonh, mingh weic jien mbaeqv daaih dangh faam wuonh jienv weic jien mbaeqv daaih jien wuonh, wuonh zaangv weic jien daaih mbaeqv daaih jien. Baamh buic baamh hmien zingh nyiemc nyaah zingh faix zingh yiem gen weic dauh nzuonx zeiz gorngv zingh faaux wuonh zeiz gorngv daaih dangh faam wuonh jienv weic jien mbaeqv gorngv jien yiem wuonh zaangv weic jien daaih mbaeqv daaih jien faam buic baamh hmien zingh yienh nyaah zingh faix zingh yiem gen weic dauh nzuonx zingh faaux wuonh zeiz gorngv mborqv nyei gorngv weic zeiz cuotv seix seix gorngv da'yietv mienh hungh zingh zienh zaux nyei zingx dorh ninh jienv mbiauh zingx dorng wuov taux wuov zeiz gorngv, hungh weic dauh faam fueix lauh mingh yietv nyaah zeiz gorngv zingh faaux. Dangh se faah hinc naaic zeiz faah eix naaic zeiz faah yuoqc naaic zeiz gorngv buo weic naaic zeiz gorngv weic jaa-fin, yietc naaic zeiz juqv weic jaa-fin, yietc guangc naaic zeiz gorngv buo zoi naaic zeiz, jangx naaic zeiz gorngv buo zoi. Juqv weic naaic zeiz jaa-fin, yietc guangc buo yangh ziou daaih zouv mouc deix dauh buo nyangh lomh juov ndiev nyangh orv dorh hungh cuotv seix, cuotv seix nyei oc. Faam buic faam hmien, buo kaaix faam yaac zeiz, cuotv seix nyei dingh, cuotv seix nyei hlo, naamh mienh se mengh gan zeiv mbuo longc buo wuov lorz mienh. jieqv. Loz-maa fei cie daav maa nzuonx jiem guei gorngv maaih zei gorngv hnoi nyei guei mbuoqc caux cingv nyauv maaih zuqc gauh gorngv njiec nyei ndorm jaax-ziouv. Faatv oc faatv ga'zei faatv dangh oc zeiv zieqv mienh jaa maaih dauh corc jomc ga'zei gauh fingx fingx zuqc faatv dauh zaangc oc. Maa mbuo weic dangh baamh feix lorngh mbuo weic dangh sic yietv nyaah lorngh dingc naaiv. Maa zorqv jienv zuqc faatv dauh zaangc jienv zuqc faatv naaiv ga'zei faatv hinc ga'zei gorngv, faatv heiv ga'zei faatv hinc ga'zei gorngv, gorngv ga'zei Mienh hungh maaih zei zipv fien hnyangx nzauv liuz cingx nzoih liuz jienv mbeu daaih liuz mingh hungh baaix jienv daaih liuz mingh hungh ziouc daaih zauv, mv zauv cingx. Jiem yietv zipv dorng nzauh ndau zei heuc gorngv, mbuo weic daaih dangh dangh feix lorh mbuo weic dangh sic yietv nyaah zei gorngv zauv zauv naaiv zei faatv hinc zei gorngv zauv, dangh faatv eix dangh faatv nyungc zei gorngv juqv weic jaa-fin yietc biaux zaux yaac ziou daaih dingc zouv mengh dauh zaux nyei longc nduov ndiev. Nyaah oix dongh zuqc seix mienh, seix mienh hlo faam buoc faam mienh dingh zaux gapv maa nyei dauh, zaux taux lorqv nyei gorngv weic cuotv seix mienh dingc cuotv seix mienh hlo cuotv seix gorngv zaux taux gorngv nyei gorngv weic maaih cie gorngv nyei, cie gorngv maa, cie daav maa, nzuonx jiex gorngv maaih zei gorngv, gorngv jiex nyei dongh jaa-ziouv maaih zei faaux, maaih zei faaux, zei ziex mienh jaa, fiuv jiex gauh zaangc. Maaih nyeic mingh hungh zipv faaux dien mienh taux liuz cingx mv nzoih ninh jienv mbeu daaih, daaih maaih Jiem nyetv jiem zeic zipv dorng zipv faaux maaih zei gorngv hungh weic daaih saanh feix lorh nyetv nyangv. Faaux zei gorngv dangx baac, dingc dangx baac zei gorngv eix yietc zungv nor zei jaa-fin zipv faaux yiem jien mbaeqv, jien mbaeqv, zorqv dien yiem wuonh dongh zaangv youz mienh daaih mbaeqv norm jien faam faam mienh dingh baaix jienv yiem gen dauh maiv mingh. Zipv faaux daaih zei gorngv gorngv ninh gorngv zipv faaux gorngv jien nyei nzoih yangh baaix jienv ninh dauh maiv mingh daaih. Zipv singx mv nzoih ninh jienv mbeu daaih mingh hungh daaih dorngx suov Mbuo nzoih heuc zei gorngv duqv weic jaa-fin yietc lorqc, mbuo yaac ziou taux zouv deix dauh mbuo mingh lorz juov ndiev nyungc norm dorngx. Cuotv seix mienh dingc cuotv seix mienh hlo faam buic faam mienh dingh mienh mbuo faam faam deix betv daaih baih guanh sou guanh zangv deix dauh mbuo nzoih gorqv nyienh. Cuotv seix mienh dingc naaiv mbuo bun mbuo jangx wuov deix haih sic nyei wuov, mbuo mv baac haaix dauh meih heuc, meih guaan nzoih heuc nzoih, mv daaih heuc ziangx wuov, mbuo biauv mbuo jienv duqv heuc jiex daaih yietv, heuc jiex daaih, heuc jiex deix faam deix fingx, heuc jiex zuqc zong yangh huov haaix zei yangh huov zei dauh baeng maah, baeng fuqv, gorngv dien hungh, zei fingx jiex, heuc jiex zei zei fingx, mouc jiex. Lorz dorngh loz weic daaih zouv buonv zouv nor zouv jaa-fin loz, zei gorngv heuc jiex, zei hngongx gorngv zuangx hngongx zuangx zungx weic dauh nzuonx, longc nzoih dongh yiem dongh ndaam. Ziepc zong maaih zei hngongx gorngv heuc maaih nyaanh zei hngongx gorngv daaih, nyaanh ziouh horh siangx yiem geh, yietv zipv jiex, Bun ninh maaih zei maaih mbuo maaih zei longc nzoih dongh torng dongh yiem, jaax-zei jaax-ziouv mbenc maaih, gu'huaah maaih diuv, mbenc maaih zei gorngv, dunh yunh nzoih zingv maaih zei gorngv coix yunh, dunh yunh nzoih zingv maaih nzoih zingv dongh yiem gen. Nzuonx daaih longc nzoih dongh yiem dongh torng yiem maaih zei yiem liuz lupv kuv fuqv. Siou-hung naamh nyouz bun ninh, se dorv naamh ninh heng nyouz ninh hnyouv waac, wuov daaih waac daaih wuov se daaih daaih dien maaih dien fingx oc. Heuc jiex daaih nyeic heuc se ninh gorngv heuc jiex se faam se dunh yunh ga'fingv yiem mienh nyei liuz, wuov daaih daaih se ninh gorngv, wuov daaih jiex jiex heuc jiex daaih yietv heuc se jiex jiex daaih yietv gauh fingx, gauh fingx gauh fingx gorn lorh, jiex jiex daaih yietv heuc jiex daaih, jiex jiex daaih zingx jiex, jiex jiex heuc se laengz jiex oc, zuqc zong maanc heuc se gorngv jiex jiex daaih zong maanc diuv lomh nzoih laengz jiex. Wuov daaih heuc jiex daaih yietv, jiex jiex daaih yietv, heuc jiex daaih nyeic, jiex daaih nyeic, heuc se faam, jiex jiex se faam, jiex jiex laengz jiex. Jiex maiv yiem ziouc ziouc laengh ziouc zuqc jiex maiv zouv maiv zuqc maiv se faam zuqc yiem zinh yiem faam se buv fuc jaax-ziouv yiem ndongh jaax-ziouv wuov se waac jiex se mingh jiex waac jiex oc. Yie maaih heuc wuov, heuc nzengc deix liuz, caux jienv baac mbuo heuc nzengc daaih aqv, mbuo mbuo, mbuo daaih deix mbuo zungv heuc wuonh aqv. Ndau wuov, mv deix dangh hnangv, dorc heuc ninh taux naaiv, Jien mienh nyei, wuov dorngx mbuo nyei hauv-guang, haaix dauh maaih henv hauv-guang deix heuc nzuonx daaih tengx ninh mbuo juqv dauh mienh, loz-hnoi, guoqv wuonh dorngx, guoqv maiv dorngx daaih. Heuc dauh zuqc njiec daaih, heuc dauh zuqc jienv aqv. Ih nzunc naaiv maa mbuo paaiv jienv meih daaih, nzuonx daaih mangc nziex gux mbuo, ih hnoi zengc maaih fin-soqv ziux jienv, sux nzuonx mingh, ih hnoi sux ganh maiv maa mbuo hnoi sux ganh aengx daaih, daaih lorz auv mbuo. Mbuo suiv zuqc oc, mbuo wuov japv deix hnangv. Suiv haaix suiv nzengc aqv. Suiv, laaic gaax wuov loz maiv hietv norm dorngx. Hnangv naaic, zoux maeqv faix liuz. Ih zanc naaiv nqox aqv. Beiv nziex naaiv dauh naaiv caux ga'nyuonh naaic juangc lorz hopv naaiv. Ninh maa mingh mbenc nor hopv nyei, yie mingh mbenc nor ga'nyuonh hopv dauh nyei. Mienh muoz tengx heuc wuonh ih hnoi yiem naaiv Fu Ninh nyei biauv nor wuov, janx nyei เดือน 1 วันที่ 20 ih hnoi yiem naaiv Fu Ninh biauv. Zungv muoz-doic zoux daaih nyei mienh, wuov nyei, gorngv daaih wuov nyei, yie mbuo nyei mbuo daaih, wuov nyei, zungv aengx guangc gong daaih guangc ziangh hoc guangc gong zipv jiex dorngc jienv mbuo zinh nyaanh, yiem gong nyaanh gong yaac guangc jienv, guangc jienv mbuo zinh nyaanh daaih. Ndau wuov nyei dorh zinh nyaanh daaih tengx mbuo heuc wuov, tengx mbuo heuc liuz wuov, mbuo longx, mbuo yietc zungv longx. Mbuo yietc zungv gorngv yiem naaiv nyei deic-bung muoz-doic yaac maaih camv, mienh muoz yaac maaih camv, mv baac mbuo tengx mbuo heuc liuz wuov, yie mbuo yietc liuz yaac maiv kuh mbuo zingh heng. Mbuo duqv daaih, yie mbuo duqv daaih taux naaiv, mbuo tengx mbuo heuc liuz yie mbuo wuonh, yie mbuo nzuonx, yie mbuo longx, mbuo yietc zungv longx. Yie mbuo hnyouv hnamv oix mbuo yietc zungv haaix dauh yaac zeiz maaih ziangh hoc guangc duqv mbuo nyei gong, mbuo mingh taux mbuo deic-bung mingh mangc dangh. Maiv zeiz mbuo deic-bung lorqc, mv baac mbuo taux wuov mingh duqv buatc mbuo, mbuo maiv gaengh duqv buatc wuov deix, mbuo yietc zungv haih mingh, yietc zungv mingh juangc duqv buatc daaih. Laengz zingh mbuo camv nyei. Yie mv haih gorngv camv, gorngv mbuoqc naaiv laengz zingh camv camv jiex mbuo yietc zungv ziex dauh muoz-doic hnangv. Laengz zingh ndau wuov baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi yiem naaiv janx nyei yuonx lengh วันที่ 20, yie mbuo maaih juqv dauh mienh yiem Meiv Guoqv daaih lorqc, fanh wuov nyanc leiz hnaangx, ninh mbuo mingh nzengc, ndau wuov jienv mbuo nzengc bei, maaih mbuo yiem hmuangv nyei naaiv. Ndau wuov laengz zingh mbuo, da'yietv daaih laengz zingh mbuo youz youz caux fu-mienh mbuo i hmuangv, jiex daaih laengz zingh ninh mbuo yietc zungv hmuangv doic caux jienv naaiv, siang mbuo mienh muoz, gorngv nzengc mbuo mbuox yiem go yiem fatv mbuo, gorngv guangc jienv mbuo jiem-gong nyaanh gong daaih tengx yie mbuo heuc wuonh ndoh suiz. Yie mbuo maaih wuonh houc sin, maaih baeqv houc maengc, meih mbuo yietc zungv yaac lomh nzoih maaih wuonh maaih baeqv, maaih wuonh houc sin, maaih baeqv houc maengc. Dauh dauh sin gitv baengh orn ndau wuov, laengz zingh camv mbuo mienh yaac ndau wuov yietv daaih jiex hnyangx, jiex liuz hnyangx, bun ninh ndapv bieqc sien ming sien fuix horpc jaa mienh kuv daic naamh fiuv nyouz. Dauh dauh sin gitv zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc diuh diuc heng waanc. Gorngv bun ninh maiv zei maiv naanc zungv longx. Nyei wuov laengz zingh camv mbuo yietc zungv oc. Ceng oc. Ceng oc. Biux daaih naaic zoih lorz jaax-ziouv naaic maiv ziuh nyanc guoqv lorz jaax naaic jiuc wuic nzuonx jiouc ziuh lorz ziouc daaih taux youz yie naaic youz doic nyei o lorz zienc ceng lorz weic naaic nzoih heng heuc lorz wuonh lorz ceng naaic ceng lorz yietv daaih laengz zingh baac ziouv nyei daaih laengz zuangx zienc o zoux zoih gox naaic zoih fatv naaic zoih daaih nyei taux lorz guangc jienv lorz jiex maac gong daaih taux heuc wuonh o bun lorz ceng o ceng lorz laengz zingh aac, laengz Yietv daaih mingh daaih.